Swi kota ku horisa ni mavabyi ko va Yesu Kreste la ndzi pfunaka. Kambe Yesu wa swi kota ku horisa ni mavabyi ko va Yesu, ko va Yesu la ndzi pfunaka. Kambe Yesu wa swi kota ku horisa ni mimoya ko va Yesu, ko va Yesu Kreste la ndzi pfunaka. Sing with me, worshipers, one more time. Kambe Yesu, kambe Yesu ku horisa. Yes, Lord. Ni mimoya, ni mimoya ko va Yesu, ko va Yesu Kreste la ndzi pfunaka. Yes, Lord. Rabo shata rabo sam. Kambe Yesu wa swi kota ku horisa, ku horisa. Yes, Lord. Ko va Yesu, ko va Yesu Kreste la ndzi pfunaka. Let's sing for the last time. Kambe Yesu wa swi kota ku horisa ni timbilu, ni timbilu ko va Yesu, ko va Yesu Kreste ntsena la ndzi pfunaka. A wu fani wena na vanhu. Amen. Ku tshembeka ka wena a ku pimanisiwi na vanhu va misava leyi. U yi pfumelerile ka madyambu lama ku hlengeletana evukoneni bya wena, wena la kwetsimaka. A wu lo hi vitana ntsena, kambe u lo hi rhuma u ku fambani ka misava hinkwayo, ka swivumbiwa hinkwaswo mi fambisa evhangeli. Lava pfumelaka mi va khuvula. Ka madyambu lama, Xikwembu xanga, ni yima hi ku pfumela. U te loko u ri kona tlhelweni ra hina, hi chavi ku biha na kun'we, hi ku wena u na hina. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Thank you, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Kambe xa. Na moya wanga Uela damu Ubabisekela Babisekela Kami na Ngiuthemba Yehova Lakotaka Kakufuna Ishikwembu Ushatitwa Ishikangu Yehova Yehova Zitawithemba Zahatangwitwa Mahlomulweni Yamisa Wahata Zipo. Yes, Lord. Bongan vito Tora yenam Langutelani. Yes, Lord. Telanka Ishikwembu Ushatitwa Ishikangu Worshipers lokuma yimile nipfumeleni hlaya ka Ezekiel chapter 37 nihla verse number 1 to 3 nihla na Deuteronomy chapter 29 verse number 29 a ntsena. Hosi Xikwembu xi ndzi khoma hi matimba ya moya wa xona kutani xi ndzi humesa emutini xi ya ndzi veka ehandle erivaleni. Rivala ra kona a ri funengetiwile hi marhambu kutani xi ndzi fambafambisa exikarhi ka wona. Ndzi kuma leswaku marhambu lawa a ma tele ngopfu naswona a ma omile swinene. Kutani Xikwembu xi ndzi vutisa xi ku, ndzi byele we Ezekiel, xana marhambu lawa ma nga tlhela ma kuma ku hanya xana? Mina ndzi hlamula ndzi ku, swi tiva hi wena ntsena we Hosi n'wini wa hinkwaswo. Deuteronomy chapter 29 verse number 29a. Ku ni swilo leswi ngo va xihundla xa Hosi Xikwembu ntsena. Ku ni swilo leswi ngo va xihundla xa Hosi Xikwembu ntsena. Hallelujah. Mi nga tshama hansi vana va mina, Xikwembu xi mi katekisa. Va beleni mavoko swinene. Xikwembu xi va pfuna. Loko ha sungula ka madyambu lama, Xikwembu xi veke hungu leri endzeni ka moya wa mina leri navelaka ku pfula mpfuxelelo lowu nga kona la. Ni vulavula na vanhu hinkwavo, malandza ya Xikwembu, vurhangeri bya tiko, vamanana na vatatana, n'wina mi nga kota ku ta la. Na lava va ni yingiselaka va tshame makaya mi ri kwala patwini. Wanuna loyi a nga tsala marito lama ka buku ya Ezekiel a ri wanuna loyi a ri muprista na muprofeta wa Xikwembu. Loko a ri ka malembe ya 30, Xikwembu xi n'wi lava wanuna loyi, a tekiwa a yisiwa vukhumbini a Babilona. Loko a ri vukhumbini a Babilona, Xikwembu xi vulavula na yena. Xikwembu xi n'wi byela ku byela Yerusalema, famba ya vulavula na Yerusalema u ku ka yena, loko u nga hundzuki ka mikhuva ya wena u ta herisiwa. A ku ri nkarhi wa ku fuma ka va Yoyakimu hosi. Wanuna loyi a va byela va tiko ra Yerusalema, ni yingisele, a ku sunguleni ka buku ya yena a va komba ku vudyoho bya n'wina loko mo ka mi nga hundzuki ka byona mi ta herisiwa. Loko a ya le makumu ka tibuku ta yena ta mune, Xikwembu se a xi vulavula na yena hi swivono. I xin'wana xa swivono swa wanuna loyi Ezekiel leswi Xikwembu na vusiku xi n'wi teka xi ya n'wi veka erivaleni leri a ri ri na marhambu lama omile. A nga kona muprofeta un'wana Bibeleni a nga tshama a yisiwa ka ndhawu yo fana na leyi, mara wanuna loyi a yisiwa ka ndhawu yaleyo a ku loko a fika Xikwembu xi fika na yena xi ku ka yena, we Ezekiel, vulavula, xana marhambu lama u ma vonaka ma nga tata rivala hinkwaro ma nga oma, xana ma nga tlhela ma hanya ke? Wanuna loyi a ri muprofeta, yingisela ni ku byela, xivutiso lexi n'wi tikela. A languta vuprofeta bya yena, a languta vuprista bya yena. Ni tsakela mhaka leyi, a siya ndhawu ya Xikwembu, a siya ndhawu ya ku Xikwembu xona xi tirha. A nga vuli ku tanihi muprofeta ni nga swi kota leswi. Xaka ra mina, twana mina ka madyambu lama, ku na leswi mutswari wa wena na loko a ku rhandza njhani a nga ta ka nga swi koti. Ku na leswi mfundhisi wa wena hambi a va a ri powerful njhani a nga ta ka nga swi koti. Ku na leswi mathicara ya wena na loko va dyondzeka ku fika kwihi va nga ta ka va nga swi koti. Ezekiel a ku, n'wini wanga, ni rhandza marito lama, a nga vuli ku ni nga swi kota leswi. Lava hi hanyaka na vona namuntlha loko va ku vitana va ri na swi kota leswi, mara Ezekiel u ri swi tiva hi wena, wena wa matimba hinkwawo, u ri swi tiva hi wena n'winyi wa hinkwaswo. Lava ku vulavula hansi ka nhlokomhaka namuntlha loko a sungula ni nga lehisi, leyi ngo swi tiva hi yena ntsena. Byela makhelwane ku swi tiva hi yena ntsena. Dzinginisa makhelwane u ka u swi tivi wena, swi tiva hi yena ntsena. Ni rhandza marito ya Ezekiel a ku leswi a ni swi tivi leswi. Yingisela ni nga se khongela n'wana wa mina, na wena a wu swi tivi, na mina ni nga rhumiwa la a ni swi tivi, mara ni rhumiwa hi Yehovha a ku ni ta ku byela, swi tiva hi yena ntsena. Haleluya, swi tiva hi yena ntsena. Leswaku swa wena swi ta va njhani, vanhu va nga ku vulavulela va swi tivi, mara ni tise loyi a swi tivaka. Swi tiva hi yena ntsena. Swa hi tumbelela hina, mara swi n'wi tumbeleli yena. Vatswari va wena va ku vitanile va ku a wu nga vi nchumu la vuton'wini. Ni yingisele n'wana wa mina, va vulavula hi ku hlundzuka va swi tivi, mara swi tiva hi yena ntsena. Va ku hlongola va ku leswi u nga hi xiswona a swi fani na leswiya loko ni hlangana na wena a wu ri xiswona. U famba exikarhi ka tiko va hleka lava swi kotaka, va ku a tsakile a ri na wanuna wa xitirhi, mara hi luya a ti-new stands nga ku akeni ka swiyindlwana. A huma ndlwini ya kahle twana mina mhani wa mina va ku vonile loko swi khomisa tingana mara Xikwembu xi ni rhume ku ni ta vulavula na wena ina swi herile leswi a swi ku tsakisa mara laha u yaka kona na vana valavo a nga kona loyi a ku tivaka mara swi tiva hi loyi a nga ku tisa la misaveni na khongela ku vana va wena a va humelele va ta ku sula mihloti vana va wena va hundzuka madokodela vana va wena va hundzuka tiinjiniyara vana va wena va tirha ka tikhampani letikulu leswaku Xikwembu xi ku komba leswaku a xi ku dzondi xa ku rhandza. Twanani leswi hina hi swi tivi swin'wana ni ngo va ni kota sweswo chumayila mara ku na la ni siyaka ndhawu ya Xikwembu. Loko u vavisekile papa u vavisiwe hi vanhu na vafundhisi na tikereke u nga pfali ndhawu ya Xikwembu siya ndhawu ya Xikwembu. Loko u humelerile u ri na rifuwo ra misava u nga pfali ndhawu ya Xikwembu siya ndhawu ya Xikwembu. Hi va vonile van'wani va ri na swona namuntlha va ha ri hava va tele ku va va na swona va pfala ndhawu ya Xikwembu. Loko u ri na swona siyela Xikwembu ndhawu ya xona. Ezekiel a siya ndhawu ya Xikwembu. Xana Xikwembu xi na yona ndhawu ya xona ka wena na? Laha u nghenaka kona u byala vanhu ka u tsandziwe ha nchumu wena na sweswi ni nga ku chumayeleni u le ku chingeni kwala u nga kona a ni lo tirhuma la ni lo rhumiwa a ni lo titisa ni lo tisiwa ni tiseriwe vanhu va fana na wena. Swi tiva hi yena n'wana wa mina swi tiva hi yena. A hi khale ku ri na bioscope mimovha yi longoloka u ri ku rileni na vamakwavo wa wena va mi khandziyise ka yin'wana ya mimovha va karhi va mi nyika mati na tijuice minwa u yi languta u ka yi nga vuyisi mhani wa mina juice mati ma nge vuyisi papa wa mina misaveni loyi a xava mugayo a xava swakudya mi yima mfundhisi a vulavula na n'wina a ku Xikwembu a xi nyikile Xikwembu xi tekile u hlundzuka ku mara Xikwembu u teka njhani na n'wi lava mutswari wa mina ni tele ku ta vulavula na wena mfana wa mina n'wana wa mina laha kaya hi wena nkulukumba u ri xihlangi lava va nga mi tisa misaveni a va ha ri kona a wu swi naveli na ku tsemakanya hi laha masirheni hi ku mbilu ya wena ya vava ina vatswari va wena va kona mara ku na tatana henhla ka vatatana ku na manana henhla ka vamanana mutswari loyi a nga hembiki. Nkarhi wun'wana mi ya dya khisimusi ro sungula this year mutswari a nga ri kona kaya minkarhi ya tikhisimusi a wu tsaka u ku mhani va swi tiva ku hi rhandza swakudya swa njhani mara malume va yima va ku Rose se hi wena mhani wa kona kurisa vamakwavo u languta malembe ya wena u languta vamakwavo wa wena na swivanani swa wena u swi vona ku mpingu lowukulu ka mina why va nga vulanga mhanitsongo kumbe hahani va vula mina n'wana wa mina swi tiva hi yena wa swi tiva ku why a ku nyike ndzhwalo walowo ene ni la ta ku byela ku Xikwembu lexi xi ta ku nyika matimba ya ku wu rhwala. Ezekiel a ma vona ma omile marhambu a ku ri ma ta hanya kumbe ma nga hanyi leswi se swo tiva hi wena leswi mhani wa mina leswo tiva hi yena leswi vatswari va mina n'wina mi nga kona la ka phaphazela van'wana va tile ka n'wina va ta vulavula hi ku rhandza va rhuketela u nga hlamuli u endle kahle u nga hlamula swi lavi wena leswi vana va wena leswi va hanyisaka hi swona tiko ri complainile ri ku khoma vana va wena u ku mara n'wana u tshama rhumiwa ku endla sweswo na a nga rhumiwanga n'wana na swi lava ka fana na van'wana. A ni swi tivi na mina. Mara ni rhumiwa hi loyi a swi tivaka. Ezekiel a ku swi tiva hi wena n'winyi wa hinkwaswo. Ni lava ku khongela ni ku na loko hina hi nga swi tivi, na maphorisa ma swi tivi, na president wa tiko a nga swi tivi, na vafundhisi a va swi tivi, na vaprofeta lava u tsutsumelaka ka vona va swi tivi. Swi tiva hi n'winyi wa hinkwaswo. Aka Deuteronoma u ri ku na swihundla swin'wana, ku na swilo swin'wana swa xihundla. A ni byelanga munhu leswi, na loko vanhu va heta masiku ntshaveni a ni va byeli, na loko va titsona swakudya ni va byeli. Yehovha a ku leswi swo va swihundla swa mina. That is why ni ku ka vanhu van'wana u nga tlangi hi n'wana wa Xikwembu, hi ku a wu xi tivi xihundla xa Xikwembu hi munhu yaloye. Xikwembu xi ku swihundla swa mina leswi, swihundla swa mina, swihundla swa mina leswi, ku ri n'wana loyi mundzuku u ya va yini, swihundla swa mina. Vana va mina, u nga timbeyeteli, u nga ticukumeti. Sukela ku nwa, u twa nga ku loko se u nwile u rivala hinkwaswo. Loko rixa swa vuya n'wananga. Vutomi lebyi u hanyaka byona a hi bya wena. U ringeta ku kuma tinhlamulo ta swivutiso swa wena. Nhlamulo a yi kona kwala ni tsutsumelaka kona. Lomu u yisaka mali kona u kombela ku va ku hlamusela ta muti wa wena. Ana va na ndlala va nga yi tshiki mali, mara nhlamulo a yi kona ka vanhu lavaya. Mama, teka mali u pfuna vana va wena va dyondza xikolo, u ya khisa mahansi u byela Yehovha u ka na swi tivi papa, swi tiva hi wena ntsena. Leswa muti lowu swi tiva hi wena. Twana n'wana wa Xikwembu, wa swi tiva, wa swi tiva, wa swi tiva, wa swi tiva, wa swi tiva yena, wa swi tiva, wa swi tiva Yehovha, wa swi tiva n'wini wa matimba hinkwawo. Yehovha a nga tsandzeki, wa swi kota, wa swi tiva Yehovha, wa swi tiva Yehovha. Va ku hlongole kaya hi mhaka ya n'wana ntsena. Xihoxo lexi u nga xi endla xin'we, u nga ti dlayi n'wana wa mina. U xi vona xi tsutsuma tsutsuma xin'wana lexiya, nkarhi wun'wana hi xona xi nga ta tshama palamende. Yehovha wa swi tiva, wa swi tiva. A va ha ngheni na le mutini wa wena hi mhaka vusiwana. Loko va ku vona, va vona munhu wo kombela ntsena. Ni tisa Yehovha loyi a swi tivaka. A ni chavi ku ba hansi ni vula ni ku maxaka wena ma tumbeleriwe hi xihundla. Yehovha wa swi tiva ku muti wa wena wu nga hlupheki hi laha ku nga heriki. Yehovha wa swi tiva papa leswaku loko ntirho wa wena wu hela, muti wa wena wu ta hanya hi yini. He knows, he knows, wa swi tiva. Loko a hi swi tiva, u nga ni sungula hi lava ta khongela. Loyi a nga va na khombo ra movha aka patu ro karhi, loko a lo swi tiva ku laya ni ya hlangana na khombo ri ta ni dlaya, a ta va yi cincile ndlela, a ta va yi cincile ndlela. Loyi a nga cheleriwa poison a dya a fa, loko a lo swi tiva a ta va nga dyanga. Why ni vula marito lawa? Hinkwerhu hina hi nga tshama la ku katsa na mina, ku na leswi hi nga swi tiveki. Mara loko hi tshama ka Yehovha, yena a tivaka hinkwaswo. Muyimbeleri u ri a nge pfumeli nenge wa mina wu rhetemuka, a nge pfumeli na rhambu ra mina na rin'we ri tshoveka. Ni tala ku swi vula kerekeni ku a nge pfumeli valala va ku hleka. Vona mhani, loko ni chumayela so, va kona van'wani va hundzaka hi laha va ku mi za mi ya dlawa hi xirhami. Mi za mi tsutsuma mi ya yingisela. Yo mfana wa mina loko a wu swi tiva swi le ku tumbelela. Hikwalaho Bibele yi ku u nga vuli u ku mundzuku ni ta pfuka ni ya Thohoyandou, ku nga loko Xikwembu xi swi rhandza ni ta pfuka ni ya dorobeni ni ya xavela vana swa vuxika. U nga vulavuli a nga ku mundzuku u n'wi hlometerile, mara vulavula swa xibibele. Loko Xikwembu xi swi rhandza ni ta pfuka ni ya dorobeni mundzuku. Loko u vula marito malama u tiyisisa ku ri mundzuku wa mina a nga le mavokweni ya mina, u tiviwa hi Xikwembu. Xiyimo xexo va ku tiva phaphazela hinkwayo ta vukati bya wena a tiofisini ta magistrate ka ti-social worker, va ku tiva wa ha nghena u nga se pfula nomo. Ta vana va wena a ka Ndhavezitha va tshama va karhi va vulavula hi tona. Le kerekeni vanhu lava no ku tsalela papila ku why u nga yi ka yin'wani kereke, leya hina se wa yi poyila. Va tumbeleriwe hi leswi nga ta ku humelela mundzuku. Ni lava ku heta hi ku vula marito lama, ni langute u ni yingisela. Na loko vanhu va ku tshika u ta ku rhola, u ta ku hlayisa, u ta ku lwela, u ta ku rhwala. Vana va wena u ta va phamela, u ta va ambexa. Miyela ku rila u fana na muyimbeleri a ku Yehovha ndzi ta n'wi tshemba, ta n'wi tshemba. Nkarhi wun'wani u ze u famba na Yehovha u fika ndleleni swilo swa misava u karhala u n'wi tshika. U dyoheriwe hi vana, u dyoheriwanga hi Xikwembu. A ku Yehovha ni ta n'wi tshemba na ta n'wi twarisa. N'wana wa mina, mhani wa mina, papa wa mina, wa swi tiva, wa swi tiva, wa swi tiva. Van'wani lava nga va hlamusela vo lona heta va byela van'wani, va rhumela timeseji va hleka. Mara madyambu lama Ezekiel a ku Yehovha leswi tiva hi wena, leswi swi tiva hi wena, leswi mina na ha swi tivi, swi tiva hi wena. Ni yena le xikolweni ya kombela ka mathicara mi nga n'wi hlongoni n'wana mina loko a nga mbalanga uniform. Loko no xavisa ni kuma mali ni ta n'wi xavela. Wa swi tiva leswi Yehovha, wa swi tiva. U nga va u endle swihoxo swo tala, u ku mfundhisi na swi tiva ku Xikwembu xo ni xupula milandzu ya mina, ni tele ku ta ku byela ku wa rivalela Yehovha. Ene a tlhela swi tiva ku kusuka laha u ku yisa kwihi. A ni ku tivi mina laha ku yisaka kona, mara siku rin'wana u ta hlangana na mina hambi ko va ndzhaku ka malembe ya 10. Se ni ri mukhalabye nkarhi wun'wana u ku mfundhisi mi tisa hungu rin'wana ka phaphazela, eka mina ku nga ri hungu, a ko va mbewu leyi a yi byariwa ndzeni ka mbilu ya mina leyi a yi vavisekile, endzeni ka miehleketo ya mina leyi hlangananile. Mo ku vana va ha swi tivi, yena wa swi tiva. Hi swona leswi ni nga tisa swona ntsena. Mfundhisi wa mina u nga vaviseki hi kereke yaleyo, a swi tiviwi hi wena, swi tiviwa hi Yehovha. Wa swi tiva Yehovha. Huma ka ti-drugs mfana, huma, famba ya valela vanghana va wena u ku na huma. Ti-drugs ti hava nhlamulo, mbangi a yi na nhlamulo. Yo ni endla xisiwana masiku hinkwawo, yi ni endla weight ya mina yi luzeka masiku hinkwawo. Loko ni languta picture ya mina ya khale na namuntlha wa mina, a hi mina loyi un'wana ya ka loyi a ni tivaka. Siku rin'wana Yehovha loyi u ta ku pfulela ntirho u nga swi langutelanga, hikuva wa swi tiva ku vutomi bya wena byi ta va njhani. Tshika ku tsakisa vanhu, a va swi tivi vanhu lava tsutsumaka u ya vutisa vona va na nhlamulo. Na loko ni huma laha u ni vutisa ni nga ri na yona nhlamulo, ni ta ku byela ku swi tiviwa hi Yehovha, swi tiva hi Yehovha. Miyela n'wana wa mina, miyela, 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 swi tiva hi Yehovha. Why a cincile a nga ha teki wena a tlhela a ya teka kusuhana na le ka n'wina ku a ta ku twisa ku vava? U nga tlheriseli n'wana wa mina, swi tiva hi Yehovha. Why a tila ta rhuketela geyitini ya ka n'wina a ku vula vumbyana na hinkwaswo leswi nga ku faneriki? U nga tsutsumatsutsumi, tshama hansi, swi tiva hi Yehovha. Leswi ni nga tisa swona i ku ri a hi nyimpi ya n'wina leyi, a hi xiyimo xa wena lexi, ku oma ka marhambu a hi mhaka ya wena leyi, ku va ntirhweni u hlongoriwile hi case ya wena leyi, mara Yehovha u langute laha u yaka kona, wa swi tiva, a nge pfumeli u hlekiwa. Wa swi tiva loyi ni nga n'wi tisa laha. Un'wana u ri, mfundhisi, mi vulavula na mina, a ni na mhaka ku ni langutiwa hi vanhu vangani, a ni na mhaka ku va mani va ni langutaka. Ni tala ku vula loko siku ro sungula loko ni yimisa voko, wanuna un'wana a karhi a chumayela hi ri tendeni ro fana leri, ni yimisa voko, loko mfundhisi a ku yimisa voko ni ri yimisa, munghana wa mina a ri bakanya ri wela hansi, ni yimisa ra ximatsi a tlhela a ri bakanya, ivi ni ma veka hansi mavoko, ni ku sweswi loko mfundhisi o endla mistake a ku n'wina a mi yimise mavoko talani hala, ni ta tsutsuma ni ya mahlweni, se ni yimisa mbilu ya mina, hi ku xiyimo xa mina a nga xi tivi, xiyimo xa mina a nga xi vonanga, a ka vona swi famba kahle a nga xi tivi xa mina. Loyi a nga ku rhamba a ta na wena laha, na loyi a nga ku ku khwenuteni loko ni chumayila, languta ka n'wina na le ka vona a ku fani. U nga pfumeli munhu a ku tekela rifuwo ra wena, hi ku rito ra Xikwembu rifuwo ra wena, rito ra Xikwembu vumundzuku bya wena. Loko teka Xikwembu u kume vukati, loko teka Xikwembu u kume ntirho, mavabyi ma ta va kule na wena. Se mfundhisi va ku tana na le mahlweni, ni n'wi languta ni swi vona ku u vone mavoko ya mina ma ri hansi a ku ni nge yi, no ba goza rin'we, loko a languta ku maka na ha siveki, ni ya mahlweni ni fika ni yimisa mavoko. Mfundhisi va ku hi sale ndzhaku hi xikhongelo, mfa salani ndzhaku hi xikhongelo, n'wina mi nga laha mi ngo Hosi Yesu, ni ku Hosi Yesu nghena mbilwini ya mina, ni ku nghena mbilwini ya mina, ni rivalele swidyoho swa mina, ni rivalele swidyoho swa mina, a ni ri nala wa wena, a ni ri nala wa wena, ni endle n'wana wa wena, ni ku ni endle n'wana wa wena, hlantswa ku homboloka ka mina. Loko va ku amen, va ku n'wina hinkwenu a mi yimela, jikani hala ndzhaku ka tende mi ya tsarisa mavito, mi ta kuma munhu a vulavula na n'wina. Ni tsutsuma ni ri mfana ni valanda va vulavula na hina, va hi tsala mavito. Kusukela siku rero, kusukela siku rero ku fika sweswi ni nga yima la mahlweni ka n'wina, a ni se vona Yehovha, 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 a ni se n'wi vona Yehovha, a ni khomisa tingana. U nga va u nga ri na mali, teka Xikwembu. U nga va u nga tshami ka muti wo nyawula, teka Xikwembu. Mani na papa va nga va va fambile, teka Xikwembu. Na swi tiva leswi ni vulavulaka hi swona. Va wisile kwalomo vatswari va mina, mara ni na mutswari loyi a nga le matilweni, loyi loko ni yima ni pfuka nampundzu ni chavi ku biha na kun'we, hi ku yena u na mina. U nga chavi loko u ri ka phaphazela, wa swi tiva. Lava vanhu lava nga mfundhisi, khensa rito ra Xikwembu mfundhisi. A ni lavi ku ku hlekisa hi vanhu, lava vutomi bya wena byi cinca, lava vutomi bya wena byi cinca. Va katekile lava exikarhi ka ntalo wa vanhu va nga riki na tingana hi Yehovha. Lava ngo mfundhisi siku rin'wana swi vurile aka ti-outreach leti hi nga na tona ni ku mina na ha pfarisi vanhu mahlo a ho yiva timhaka ta Xikwembu. Loko u lava hi tsipa mahlo u ta yimisa voko, no ni la vona mina aka mina swantswa ku ta wun'we moya wa mina wu ta va kahle. Va lava ku khomeletaka va swi tivi. Van'wana vo tsaka loko va vona u hlupheka, van'wana vo tsaka loko va vona u tiseriwa loyi namuntlha u tiseriwa loyi munduku, van'wana vo tsaka loko va vona swivonani swa wena swi rhami lexi swi pfumala na swijesani, vo tsaka loko va ku vona u jika na makhumbi siku rin'wana na rin'wana. Loko van'wani vavanuna va karhi va thoriwa va tsaka loko va vona gezi ri timekile ka n'wina ka van'wana ri layitile. A va lavi u pfuleka mahlo hi ku Yehovha u ta ku pfula mahlo. Swin'wana ni nge ku byeli mara Yehovha u ta ku tshikisa na swona ivi tindlela ta wena ti pfuleka. Nchavi ku swi vula, lava n'wi tekaka wa va pfulela tindlela. Lava ngo mfundhisi khensa rito ra Xikwembu a mi vulavula na mina, ni kombela va ti-ushers mi ni pfuna vana lavatsongo ni ta khongela na vona munduku. Ni lava ku by 8 o'clock vanhu va ka phaphazela va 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 ri makaya, lava by 8 vanhu va va ri makaya. A hi naveli ku loko munhu a tsandzeka munduku a swi tiva ku tiholidays swikolo swi pfarile va ku hi mhaka ya matende lamaya malumani a te na wona. No, hina hi tise Kreste, hayi Kreste wa ku hi ta ku tshika hi ma 11 na vusiku. Ni hetile mhaka leyi ni te na yona. A ni ta ku byela ku wa swi tiva Yehovha leswi n'wina mi nga swi tiveki, wa swi tiva Yehovha. Loko ku ri na vanhu lava ngo mfundhisi ka madyambu lama, hi kombela mi khongela na hina mi nga se famba. Va ku tiva va ku languta. Lavan'wana tshamani hansi. Ni lava vanhu lava ngo mfundhisi ni kombela namuntlha mi khongela ni suseleni pulpit leyi ivi mi suka kwala mi nga kona mi ta ti-worshipers ta mina. Ni kombela mi yimela hi hala tlhelweni leri ku nga ka tende leri, mi khoma ti-mics mi yimela halaya. Ni kombela vanhu lava ngo mfundhisi a ni chavi la, mi khumbe xiyimo xa mina, khongelani na mina. Mi suka kwalani mi ta yima la. Va mhani, va papa lavantshwa, talani mi ta yima la. N'wina van'wane vana lavatsongo ni kombela mi nga ti, va buti va sesi ni kombela mi ta yima la, ni ta khongela na wena. Loko ku mfundhisi khongela na mina, please tana n'wana wa mina, a ni chavi ku ku endlela xikhongelo la. Va ku twa na le kule ni karhi ni ku endlela xikhongelo. Ti-ushers leti nga laha ti ta ku pfuna ku u yima kahle. Loko u te u lava xikhongelo, tshinelani hale, tshinelani hale. La ku vona ti-ushers ni vona na lava taka va telaka xikhongelo. Ni pfuneni ti-lights letiya a ti languteni hale ka mina. Ni kombela ti-ushers va right lava nga yima kona laha. Yimani, tanani mi ta yima la, tanani mi ta yima la, tanani mi ta yima la. Xikwembu xi mi katekisa va mhani.